Coca-Coli Zero. Nuklearną bombę. Light bulb. Z Coca-Coli Zero musimy zrobić bardzo dużo rzeczy, na przykład wybuch. To wybuchnie może do tym czy do tym? Jeszcze nie mamy takiej odpowiedzi. Zobaczymy, jak wrzucimy ten Mentos, a to będzie za 5 sekund. Oto jest ta Coca-Cola Zero. Teraz przedstawiam wam ludzi, którzy to robią i występują. Daniel Naworol, co będzie wrzucał Mentosy. Arek Jakubowski, co będzie odkręcał kole. Niebezpieczna robota. A to ja, co będę kamerowała to wszystko. Najłatwiejsza robota. A więc przechodzimy do rzeczy. Proszę Państwa i Panowie, wrzucamy do Coca-Coli Zero aż ile? Dużo. No daj policzyć. Nie wiem, czekaj. 8. 10, 11. 11. Około 12, 11, 12. Niebezpieczna robota. Cicho Dobra, bądź. odkręć, Bądź facetem. a potem wszyscy uciekają. Tak myślę. No odkręć normalnie, bo gaz wylatuje. A? Na 3, 2. 1. Mam już kasę. Czekajcie! Gaz leci. Problemy techniczne. Wkładaj. Robię to moim własnym sposobem. Daj mi trochę, ja może też. Nie, właśnie jakoś 11 to będzie lepiej. Jak jeden wrzuć, Oczywiście wszystkie nie wlecą, ale spróbuję, żeby to było dużo. wszystkie wleciały. A, dobra. Oprócz Zobacz. jednego, jeden wyleciał. Co zrobimy z Coca-Coli? Po co tam wrzuciłeś? Mogliśmy jeszcze to wypić, debilu. Zobaczysz coś. Nasza Coca-Cola. Gdzie odeszłaś? Będzie dobra? Czy zła? Jest Coca-Cola. bardzo mało. Tylko dotąd chyba gdzieś jest, do połowy. Jest aż tyle Mentosów. 11 koło 12 metosów.